Lai thangjak salo mesturini samung tangma jorao sak derajakha Bisramganjni Chikonsora amchaini Prafulla Debbarma mungwi khoroksa Tiprasani. Bo belai kheno sak deragwi jwngjalo kwlaiwi tongmani. Phiyakba rang puisa chukjakya wngwi GBP sakham naikolnai nogo thangwi bo kaham kwrwng khe bini sak naikolwi bo nogo kiphil miya wngwi tongmani. Bini o jwngjalni jorao bini nukhung naikolna bagwi bini bwsa khoroksano naikoljagwi ma tongmani. Phiyakba o jwngjalni jorani mangpilirokno nugwi koktwi salo Rajakhor Agulini Bati Oboinogorni bwrwi bodolni adongsong bini ganaro thangwi chubachu khlaina bagwi bwchamani bo mangpili nukjakha. O chubachu o phaiwi bwrwi bodolni adongsong koktwma thumnairokno o kokno sai khwnarikha. O chubachu pandao phai manjakha bwrwi bodolni primary committee ni achukphang Sorobala Debbarmano karwibo juda juda adongsong. Bisramganjni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. Mangnwi tongjago. Masa hwnkhe college o porwi tongo. Bono bo chwng joto takhuk bukhuk rok chini bukung bara rok. Bono bo kisa chubanani wngthung ang joto ni thani koimung rwo. Chwrai bwsa bo tak tangnani biya, twinani biya, bo college poriwi par wngbaimani pore si bo songsarno samloknai hinkhe bono bo kisa chwng joto naigani khaiya nango. Chwraini bangwi belai kharima singcha, hamya to belai kheno kharchuchuno, belai kheno kharima singsano, chini lukurok kisa o chwrai pornaino kisa chuba bai khe belai khe chamani wngnai. Belai belai khe hambai. Nini mung khe tamo kha? Ani bumung khe Tarapati Jamatia. Bo kuno podo bo? Ang khe sudu ang membership. Acha. Chini bwrwi Bubagrani logi samung khai tongmai jana? Bwrwi bodolni motha. Acha. Ang puilano sanai Kok Tripura channel takhukno hambai ma rwo chini logi tongmani bagwi. Chini sinimung hwnkhe Agartala Bati Abhinagar, ani bumung hwnkhe Gulapi Debbarma. Chwng Chikonsora para o chwng takhuk Kopulano chwng hamya nugwi chwng tini phai sokphaijak. Buma bodol khari chuchu kharma sijak tangwi twimaya chwng bono nukma bai je mamani je chungmani chwng bono chubachu rina phaio. Norok tini phailai tini, belai kheno hachalmani se Agartala phailaikha hwnkhe, Bisramganj amchai hai khe ba, Chikonsora kami hinjago o jaga. Norok khe bahai khe jogajog khe phailaikha norok dol je buma bodol phainai rok? Chwng buma bodol rok chwng khabai khubai chwng chonglaikha, chwng YouTube o chwng nuklaiwi hindi chwng je chuma si chugwi chwng thumlaiwi hindi takhuk Kobulano chwng chubachu rwlainai hinwi chwng phai sokphaijak oro. Norok tamo pod rok manjak buma bodolni? Hwnkhe ang buma bodolni hwnkhe pod chongjak primary committee ni assistant secretary. O dagimung rok khe sabo rwkha nokno? Chwngno dagimung rikha chini bubagra, chwngno kisa desa jaga phano khwnakha khe chubadi hinwi chwngno dagimung rwo. Nini mung khe tamo wngkha? Ani mung Biswarani Debbarma. Tini to nokno chwng nuk phaikha buma bodolni wngwi, Agartala aswk hachalmani gwdwngmani borok gari bai phai sokphaikha nok nukhungo nokno chubana hwnwi. Bongno khe tamo luku, bongno khe tamo hambai rok rwna muchung hai khe tamo kwchana muchung bongno kok? Bongno ang Isor thani no hambai yaphamo sano borok joto chukya borokno hinkhe borok mo hai kheno chubachu khalainai Isor bai sinimung rwjak thung hinwi. Nini sai khe tamoni wngwi nai aswk deramung phaikha omo kisa sai khwnadi. Bo mistri samung khalai bwla tin bono thang tini bo kwlai kha da bui nogo. Kwlai man thekano bon sara sari obo sini thangkha bo kun tin maliya. Bwswk rok baluk khana, koi mas rok khana? Baluk kha ko 11 mas choli tokha. 11 mas. Sabo sabo rok phainai phaikha? Phainai phai ko tini borok no first. Borok no first phainai phaikha. Buma bodolni hinwi nai borok no tini phai, tini thani se bazar phaikha. Nini saini mung khe tamo? Kabula Debbarma. Nini bwsa bwtwi khe koijon wngkha? Bwsa mangnwi ani bwsa okra mung Bishop Debbarma, kusung hwnkha khe class 7 pori tongo Payel Debbarma. Kami hinkhe tamo rok hwnjakmano? Chini Bisramganj Chikonsora hwno. Chikon, Bisramganj Chikonsora na?